Meblik rõõmustab noori peresid uute, toredate kollektsioonidega. Näiteks on lisandunud pere pisemaile Disney-sarja tooteid. Natuke suuremad leiavad oma vajadustele vastavat kirjutuslaudade, riiulite, kummutite ja kõige muu seast. Oluline nüanss just noore pere seisukohast on, et kõikidel Mebliku riiulitel ja kummutitel on spetsiaalsed seinale kinnitamise kohad. Nii ei saa pere pesamuna suures mänguhoos endale kappi või riiulit kaela tõmmata. Tähelepanu alla tasub võtta ka laua- ja kapipinnad, mis on töödeldud spetsiaalselt, et neid oleks hõlbus puhastada. Ka väike pastakakriips tuleb pühkides laualt kergesti ära. Väiksesse ja hubasesse korterisse kulub alati rohkema rahvaarvu korral ka norimarjaks ära. Mööblit saab siin kombineerida muidugi vastavalt oma kodule. Heaks võimaluseks voodit või mänguasjakasti personaalseks muuta on näiteks kellegi nime, kas või peremärgi või lemmikkujundi ehk mustri lisamine. Ja rohkete mänguasjade asemel on tore siit valida jõulukuuse alla, näiteks oma lapse nimega mänguasjakast.